Yona nshapita wa mwanda mutegeta. Pashisha Yesu kwendagana mulitunga dia Galileya. Kavo muswe kwalukila mu Yudeya. Bwalu bafumba bene Yuda bava baso kumushipa. Chibilu cha bene Yuda cha tuzubutu abisasa chikavo pabwipi. Bana babu ne Yesu kumwambila ne. Umukamunemu uyimu Yudeyi wabalongi be bakabiji bamwana mijimu iuju kwat. Muntu kena usoko kabiji wenza pajimuswe bwa bamumanyi. Bumuju wenza mijimu minena nanku enza bwa bantu bonso bakumona. Bana babu mene kabava bamuita bato. Yesu kubambila ne. Janyi jiba kajena janshi kufika to. Kajibwenu nwenu jiba jonsu njima. Bafa buloba kabena mwakunukini. Kajiba jiba nkine mema. Bwalu njinshaji kane. Mijimu yiji bube kwa ata mibi. Nuya nwenu kuchibilu. Meme chena anya kuchibilu echito. Bwalu janyi jiba kajena janshi kufika. Yesu mumana kubambila nangu. Kushale mu Galileya. Bana babu ne Yesu bamana kuya kuchibilu achi. Yesu kabidi kuya mu musokoko. Kayimuswe kujileje kudi bantu. Bafumba bene Yuda bavuba mukeba muchibilu achi. Bakonkangana ne. Udipenyi. Bantu bavuba elangana mpata bikola walubwene. Bama bavuba ambane. Muntu wa malumimpa. Bakwa abune. To, uje ujinga bantu. Kadika kuvo muntu na showumwe uvo mutele pato. Bwalu bavwa bachina bafumba bene Yuda. Matuku achibilu akavwa pa ngachi. Ke Yesu kubwele muzubu wamvide mukulu. Kubanga kulongesha. Bene Yuda bavwa bakachila bambane. Mwenye muri muntu eu mumanye malu bunyi nenku. Kaye mulonga mika. Ke Yesu kubanda munene. Jilongesha jinji ndongesha. Kajere jifuma kunji. Kaji kujimvije mukulu vo muntu. Muntu jimusekweze chilimvije mukulu musu. Na jingulule mujilongesha jani jifuma kujimvije mukulu. Na shakunji mema nkayani. Muntu di wakule mujile jenda nkayenda. Ujudi kebele lumu. Kaji muntu di ukwata mujimu wakutumbisha uwo mumutuma. Uji wamba malu malele. Kenu shima kubwalu na shabu mwata. Mosa uwo munuelele mikenshi. Kimo mwanyi. Kaji kakwena muntu wakulu jina shaumwa. Uji utumikila mikenshi. Kaji njinu kebe kushima wachi. Bantu kumwanda munene. Uji ne mugishimu bimunda mwebe. Uji ukebe kukushifa ngani. Yesu kubanda munene. Njimwenza muchishima chu. Nwenu nukaji nukemangana bonsu. Mosa umunuelele mukenshi wakuteka bana babalu mafanshi. Mosa kabo mutwajisha kwenze na nkuto. Kaliwa batwajisha mbankambo be. Nujinwanisha bateka muntu fanshi na shiditu kujajikisha. Kwanu jinuteka mwana wabalu mafanshi shiditu kujajikisha. Bwalu kanwena basa kunyanga mikenshi ya Mosa. Kajinu jinumfikile munda wachinyi. Panji mema mujikisha lisamba jishima ja muntu shiditu kujajikisha. Leke na ikuko sansambo wa mukumalu anu jinu mwana ni mesi. Kajunu londe chilumbu cha muntu kanu yini kansungwa. Bene muyelo shelema bakwabu bavo bakonkane. Muntu eba mfumu bubake bakumushipa. Kimo mwanyi. Kajitanyilai. Ujuwa kula kumpala kwa bantu bonsu. Kakuyi muntu mwenza bwalu. Bafumbetu bajajike bulelane. Ujimeshia anyi. Kadipa fika meshia. Muntu kena mwakumanya kudiye ufuma. Kadi muntu weu jibamanya kudiye ufuma. Dibadi Yesu volongesha muzubu wamvide mukulu. Kwele idi kolene. Nwanu nujibanjingulu le mema. Bamenye mena kunji mfumanyi. Chena mujivuile mujina janyito. Kaji uvo muntu ma nujimu wakuteke mena kuji. Nwenu kanwena bamumanyi. Mema njimu mumanyi. Bwalu njimu fuma kuji. Yeye kabide gawudi muntu. Nangu bantu bavo baso kumukwata. Kadi muntu na showumwe kavumwa kumupeta. Bwalu dibe dia kumukwata kadi wadi anji kukumbana. Kadi babuni bakubavwa mwabau kumuitaba. Bavo bakonkangana ne.
pafika Meshia neze bishima bita bivu muntu eu mweze anyi. Baparushi kumvwa bantu bavule banungana bwa Yesu. Ke bamfumu babatwanga jine baparushi kutuma basolayi wakumukwata. Kadi Yesu kwambane. Nchidi kabidi neno amubwa matuku mabala kuminu. Bachishe nenye kudi uvo muntuma. Nenu nkeba kadi kano wakumwa na kabidi. Bwalu kano yana mwakuya mwaba unjito. Bene yuda kukonkanga nene. Kwepi kwa eku tujikatu yimwakumu mona. Uyaye kujipena yuda bajibatanga lakamu bene krek. Bwakulongesha bene krek anyi. Padi yu ambane. Nenu nkeba kanu inumon. Bwalu kanu yana mwakuya kundi inya. Chidi muso kumvuisha nchini. Dituku di andakeli di achibilu diwa dituku jina na dipite. Dituku adi Yesu kuimana kulu kumpana kwa bantu chisumbu chinene. Wele di kole ne. Bikala muntu ne nyota alwa kundi anwa. Gapa di bubafunda mu mikanda ya chishilene. Misulu ya maya moyi na ifweka munda mwa muntu jumyitaba. Yesu vuleje nanku nyuma mwimpe uwa bantu bava mwitaba ne bwa kupeta. Bwalu di badi bantu kabava banji kupeta nyuma mwimpe to. Bwalu Yesu kavumwanji kupeta butumbi bwende. Kubantu bava bamana kumvwa muvwa Yesu mwakula bama bava bambane. Bulelela muntu eu dimwambi utu dibindil. Bakwabo bava bambane. Ye ke Meshia. Kadi bama bava bakonkane. Meshia uri mwakufine mungalele anyi. Mbafunde mu mikanda ya chishilane. Meshia ne kale wakundelangani ya David. Ne afumine mu Betelehema mu musokovo David usomba. Nanku bantu kuri tabulula bwa Yesu. Bamwe bakudibu bava baswe kumukwata. Kadi muntu nasho umwe kava umulenga pambidi. Basolayi kupingana kudi bamfumu babatwangaji ne kudi baparushi. Bobo kubakonkane. Kanwe na balwe ne Yesu bwa chinyi. Basolayi kwanda munene. Kacha muntu kena mwaje kwakula bumuntu eu. Ke baparushi kubakonkane. Mbanu jinga neno enu kabidiani. Kudi mfumu wagu tudi nasho Nasho muntu wagu baparushi uvo mumwita bani. Kadi bantu wabu kabena bamanya migenji ya Mosa nashi. Mbantu bavobu bela mulawu. Nikodemu uvo umwe wakubaparushi bavo mwabau. Ke yeye uvo muye kumunangana ne Yesu kumpana kwa matuku. Kubambila yenne. Bilonda shelemi kenji yetu. Katwena mwakupisha muntu katuibanju kumvwa bije wamba. Katuibamanya bivwaye mwenze. Kumwanda munabune. Weka biduli mwena Galileya anyi. Longa miganda ya chijili. Ne umona ne. Mwambi nasho mwakache kimwanje kufuma ku Galileya. Pashishe muntu yose kupingana kwende.